Jou, pole ammu mingit videot teinud, aga tänään reede ja meil on nädalavahetus vabaa, et näitame veid seda elu, et kuidas me siin elame ja kuidas oma päevi sisustame. See hommik ja ärkasin just veits aega tagasi ülesse, aga nüüd lähen teen väikse jooksutiiru. Kuna siin see UV tase on niivõrd kõrge, siis kindlasti läheb peale väikse kreem, ennem kui jooksma lähme kiirelt üle. Lõpujoon juba paistab, heits on veel minna, jalutan veel natuke enne lõppu, siis pään lõpus sprinti. Vahepeal siin ausis jalutades või autoga sõites või tunned sellist rämedat laiba haisulist, siis kuskil on jälle mingi kängur ära surnud, mis haiseb siin kuskil. Neid on niivõrd palju, et väga palju neist jääb auto alle. Ja mega kuiv on siin igal pool. Kui ma alguses aussi tulin, see oli niivõrd imelik, et siin nii palju asju kasvatatakse üldse. Et siin kasvatatakse ikkagist kõike, mis sest, et siin nii kuiv on. Et kus vähegi kastetakse, seal taimed kasvavad. Aga see on pull, et mis minul oli veider, et need farmid ostavad siis linnalt nii-öelda vett, ehk siis jõest. On tehtud sellised kanalid, mida mõõda vesi, siis tuleb farmi ja siis läheb kastesüsteemidesse. Aga just, et see, et sa pead ostma selle vee siis linnalt ja siis nad lasevad sulle. Ja farmid on ehitanud siis sellised tammid. Ühes videos nägiti ka, et käisime ujumas ühes tammis. Farmid siis täidavad need tammid ära ja siis neil on nii-öelda talletavad seda vett. Ja kui jälle väheneb veetase, siis jälle paugutavad juurde. Aga jah, minu jaoks oli imelik, et sa pead ostma mingi jõest vett. Heee, kodu! Väike kahekiltsane tiir on tehtud. Siin me siis elame. Ja maja kõrval on meil siis selline, eelmised poisid on ise ostnud tehnikat kokku ja raskusi ja teinud sellise väikse jõusaali, kus on siis, noh, saab mingid asjad ära teha, et väga mõnus, ei pea kuskile eriti minema. Treen tehtud mega palav. Nüüd peaks midagi nii-öelda hommikust sööma minema, kui keel on lõuna juba. Aga vaatame, kas Marta on midagi teinud, kui ei ole, siis me teeme ise. Avokaado saiad ja munakeeb. Jai! Panen keem pesus ära ja siis saab hommikust sööma hakata. Oh, pesus käidud, Marta katsis juba laua ära, muna sai keedetud. Vau! Nii võib ju päeva täitsa alustada. Täna me mõtlesime, et näitame siis veits, et mis hinnad siin Austraalias on. Et käime toidupoest läbi, vaatame toiduhinnad ära, vaatame, mis hetkel autol kütsi hind on. Saate infi siis selle kohta natukene, et võibolla on põnev teada ja võrrelda Eestiga natukene. Ja meil on rämedalt nagu taarad kogunenud siin kuudega ja siis viime täna taaraga ära, et me pole varem siin Austraalis taarat viinud, et siis näeme palju saame ja meil ikka paar kotti neid on. Lähme vaatame, siis Marta juba kolistab siin taaraga. Päris õsked. Jah, palju meil on siis kotte. Üks kott, kaks kott, kolm kott, neli kott, viis kott. Kuus kotti taarat. Igaks juhuks mainime, et see ei ole meil kahe inimese töösin. Jah. See on nagu pikka aegne ja rohkem kui viie inimese töösin. Jah. Umbes pool sellest on Marta joodud kõik see taar. Põe. Kottide vähe kõrsi. Väga küli tahaks, et see kõrdi autost ümber kukku. Vot,
senise hunniku taaraga, prügikottidega läheme siis linna. Peaks vist pakkuma või ennustama, palju me sellest saame. Oh, kuule. Vaht siia. Nii. Läheb kinni või? Normaalne. Auto pöördesse ja taarat viime. Nii, me lähme sõidame linna siis. Viskan selle värava kinni ja... Oh, see konditsioneer autos on ikka must be siin Austraalias. Et see on ikka rets kuumus, mis siin on. Vaatame korra, mis auto näitab, palju väljas on. Auto näitab 45 graadi outside väljas. Noh, natukene võib maha võtta võibolla, et aga no sinna kanti umbes siis. Väga rets, meil siin vahepeal oli hetk, kus autol konditsioneeri töödanud, et mingi leke oli ja siis oli päris kohutav, aga õnneks see sai korda lastud ja et nüüd on jälle ideaalne. Nii, jõudsime selle taaravõtu kohta. Ees praegu laetakse sealt, et me jääme stoppidega seisma ja naisterahvas laeb selle oma autot tühjaks, tõstab sinna konteinerisse. Ja me oleme järgmised, et siis vaatame, kuidas läheb. Tõenäoliselt ma kaamerat välja ei võta, vaid tõstan neid kotte peale. Muidu see taara viimine oli väga lihtne, seal hulgalist inimesi töötas. Me ise ei pidanud kuskil nagu Eestis, et topime neid ükshaaval masinasse. Kott kallatakse kuskile sinna liini peale ja see käib kiirelt läbi ja pumps annavad sulle tšeki ja muudavad rahaks ja asi on tim. Aga palju me siis saime? Trumi-põri, 92 dollarit. Nende kottidest, et päris hea. Ops. Nüüd läheme kulutama. Nüüd läheb peoks. Kohe seal taara siis vastuvõttu punktis, kui me tšekki rahaks vahetasime, siis härra kohe küsis, et kus me töötame ja millega me tegeleme ja kaua me siin oleme olnud. Ja siis me ütlesime, et me hetkel harvestime siis nagu viinamarju, ehk korjame viinamarju ühesõnaga traktoritega. Ja siis tal oli kohe, et ohoo, mida me teeme järgmine teisipäev, et tal oleks ka edasti töölisi vaja, sellepärast, et tal on 150 tonni vaja korjata, et kas me tahaksime tulla. Ehk siis väga huvitav, et tööpakkumisi võib tulla igalt poolt, et lihtsalt peab midagi tegema, tuled taarat viima ja inimesed ikkagi pakuvad sulle tööd, et päris vägev. Ja sõbralikult kõik, et kohe viskasid nalja ja vägev. Ma võtsin Big Maci ja Double Cheeseburgeri. Saab kõhtu natuke enegi midagi. Siin McDonald's on hea rääkida nüüd kaalust ka. Mõned kuud, mis me oleme siin Austraalias nüüd olnud, et siis mina olen kaalust alla võtnud 10 kilo. Et enne Austraaliast tulekult ma kaalusin 93 kilo ja praegu kaalun 83 kilo. Umbes niimoodi natuke varieerub sinna. See on just see füüsiline töö, et ei ole see, et ma nüüd olen reegel trenni teinud või midagi, et ei ole, et pigem on see palavus ja see töö on niivõrd füüsiline vahepeal lihtsalt, et sa igistad suht palju. Ja isegi siin Austraalist saab, et on nagu õllet joodud päris palju, aga see ka ei anna mingit mõju, et sa igistad sellised niimoodi välja, et see on kõvitav tähelepanek. Siin Austraalias on põhimõtteliselt kaks poodi, kus me siis oleme käinud poeketti. Üks on siis Woolworths ja teine on siis Coles ja praegu me oleme Colesis. Tavaliselt me käime ikkagist Woolworthsist, seal on meil sooduskaardides tehtud ja kogume mingi boonuspunkti võrke. Aga no, innad on ikkagist enam-vähem samad, et
saame siin ka selle pointi kätte. Marta käib nimekirjaga ringi ja meie siis jälitame teda ja vaatame, mida head ja paremat ta korvi taab panna ja näeme, mis hinnad on. Siin on siis Kaera Helbed. See on siis selle Kohl'si enda brändi omad. Et nii-öelda siis poe ketti enda brändi tooted on alati natukene soodsamad ka Eestis on ja see maksab siis 1,65 dollarit. Et võtame neid. Siin on kohv. Maksab 3,80 dollarit ja hetkel oleme siis neid tarbinud nii palju kui üldse koppi siin tarbime. Me oleme väga palju vähem hukkanud jooma. Vätsupaber maksab ta 4 dollarit ja 60 senti. Saia ostame, see on maksab 3 dollarit 50 senti, aga see on jällegi see, et see on selle poe brändi enda oma, et muidu tegelikult maksavad siuke ümardatud 5 dollarit üks päts. Meie tavaliselt ostame siis 2 liitrist piima ja see maksab 3 dollarit ja 10 senti. Aga on ka väiksem pakk. Liitrine maksab dollar 60 senti. Majonees siis. Ma söön majoneesi üsna palju. Ja see on siis kõige ligilähedasem Eesti majoneesile, mis ma siin leidnud olen. Ja maksab 5,50. Austraalias elades on veel see ülilähe asi, et Austraalias kasvab väga palju erinevaid vilju. Näiteks avokaadod. Ja siin on nad tavaliselt alati valmis. No see on mingi orgaaniline avokaado, see on 3,90. Aga 1,70 on tegelikult siin avokaado hind, ühe avokaado hind. Nüüd läheme minu lemmikute poole. No keskmiselt ongi kass selle, et on 60 dollarit, 50-60. Meini valik on Austraalias ikkagi päris suur. Siin on isegi nagu väike valik veel, aga suuremates alkoholipoodides on rohkem valikud. Aga hinnad on täiesti seinast seina. Näiteks siin on mõni, siin on Sauvignon Blanc veinid, siin võib näha 25 dollarit, isegi 35 dollarit. Aga kui sa vaatad allapoolgi alumise viiulis, siis sa näed, siin on 6 dollarine vein näiteks, 8 dollarit. Aga ma olen proovinud nii nagu natuke kallimad veini kui ka odavamad. Ja isegi soda on tegelikult oli minu jaoks päris okei. Aga valikud siin jagumi, et Austraalia on veinimaa. Nii, käidud. Marta ostis siis sellise veini. Ja mina ostin endale double jacki. Vaat. Hendrik, milline siis meie töö välja näeb? Ja meie oleme siis Martaga chaser pinnide peal. Ehk siis traktorid, mis sõidavad nii-öelda kombaini järel koos konteineriga. Ja kombainist läheb siis konteinerisse siis viinamarja saak, mida kombain korjab. Ja kui konteiner täis saab, siis viime loading bay'le, laeme konteineri maha ja paneme tühja konteineri peale ja siis lähme jälle kombainile sappa. Ja niimoodi siis ala 10 tundi või oleneb siis, kui suur tellimus on. Vaat. Teid kindlasti huvitab ka see, palju siis kütus siin Austraalias maksab. Ning ma olen jõudnud siin täpselt Shelli tankla juurde. Ja siin on meil siis sellised numbrid. Diesel on näha, et maksab siis 2,29. See teeb siis tegelikult 2 dollarit ja 0,29 senti. Unleaded, ehk siis bensiin. 193,9, ehk siis 1 dollar 93 senti. Ehk siis kokkuvõttes ta on ikkagi 2 dollari ringis käib see.